ngo ndimu naje hehehe. Aha, entertainment ndaje ndayizanye uno munsi kandi. Aha, ati uno munsi umbaziki, uno munsi nashimye yuko twigira muri Burunga. Babandi bati turavyemeza neza yuko Big Fizzo canke Farious asanzwe avuka mu ntara ya Burunga. Benshi bakavuga ati ni mu ntara ya Makamba. Ansema nine kuja tena kageni. Ebana, uno munsi nje namwe mu makuru histoire n'ubusesanguzi butoya ku muririmbyi Big Fizzo. Ndazi rero yuko team Bantu Boy wanaanza kutaka kuanza kusema huyu jamaa naye na nini jamani leo? Nina jambo langu jamani. Ubusesanguzi bw'uno munsi ni ku muririmbyi Big Fizzo, umuririmbyi ugiye kuraba n'umuririmbyi afise kahise gakomeye mu muziki wo Burundi ugereranije n'abaririmbyi abandi. Bien sûr que oui, kuko n'umuririmbyi wa kera, n'umuririmbyi je nibuka nkikura ndamwumva ndamubona aririmba gushika uno munsi naje mbaye umupapa akiririmba. Lakini rero histoire uno munsi tuza kwibaza ku mateka Big Fizzo yakoze, hanyuma tukaca twibaza uno munsi ayo mateka yobageze hehe. Icambere womenya nshuti yanje, usanzwe ukunda entertainment, usanzwe ukunda umuziki ndundi, bien sûr que oui, na ya team Bantu Boy mtanipiga makofi jamani. Nuko Big Fizzo n'umuririmbyi afise kahise gakomeye mu muziki wo mu Burundi. Urondeye abaririmbyi batanu bafise kahise muri generation yatanguye neza, Buja Flava uramubonamwo Big Fizzo aza kandi ku kibanza canke ku mwanya mwiza cane. Ni Big Fizzo uno munsi uvuze ati umuririmbyi wa kera yakoze neza, uramuzana Big Fizzo mu mutwi wawe akaza hafi. Ariko uno munsi umufashe Big Fizzo ukavuga ati reka ndonde abaririmbyi bari hit bari top, Big Fizzo ntaza mu mutwe arakaraka yuko mbali. Nico gituma babatama biwacu muri quartier bavuga ati agashitsi ka kera musaza ntikavumbi ku muriro. Bisigura yuko igihagararo yari afise kera ugiye kuraba uno munsi ni gike gose, kuko Big Fizzo si umuririmbyi uriko uraraba yuko ariko arakora umuziki nk'akazi, no. Acha tukaca twibaza, bro, wona matatizo gani bro? Uko na studio, uko msimamizi wa record label Bantu Boy Entertainment, habuziki kugira ukora umuziki, ufise kahise keza k'umuziki, nta studio nimwe mu Burundi utoja kuririmbamwo. Idaheri hari hageze yuko ukora international song, ariko braza umesinzia. Superwoman niyo ndirimbo yiwe ya Big Fizzo ifise amateka gusumba indirimbo zose. Il est vrai ntikunzwe cyane gusumba indirimbo ziwe za kera, mugabo niyo ndirimbo bigaragara yuko abantu bagiye kuyihurumbira kuyiraba cyane gusumba za zindi. Uswahilini kuna mambo zogukunda gushikago. Ebana, ujamaa alikuwa anaandika noma sana. Lakini sasa ikibazo kikaca kiza mu mutwe, habuziki kugira Big Fizzo agaragare mu muziki. Ariko wibuke neza yuko ugutangwa intandaro yiwe ya Big Fizzo kutagaragara cyane mu muziki wakati tu alifanya mariage. Igiye gusa yagira ubugeni, mambo yalianza kuparangana. Superman imaze amezi 6 isohotse. Bien sûr que oui, imaze kurabwa n'abantu barenga imiliyoni zibiri. Niyo ndirimbo yiwe ifise abarorerezi benshi, kuko ku ndirimbo ziwe zose nta ndirimbo nimwe yari bwakwize ntirakwiza 1 million, umuriyoni w'abarorerezi kuri channel ya YouTube. Ucumbaza rero aba nibo babaririmbyi bacu baca baza ngaho bakavuga ati twebwe nitwoja gukora ibiteramo biri munsi y'imiliyoni 10, miliyoni 5. Ukica bivaza none afise produit yahe? Donc si produit agiye kuvanda Big Fizzo ku biteramo, agiye kuvanda ya experience, agiye kuvanda, agiye kudandaza bwa burambe buri muri entertainment, buri mu muziki yakoze kera. Siri ubu kuko ubuvuze ati
Big Fizzo hari kugihagarara cyahe urabona neza yuko asumbwa n'aba bana bato bato new generation bari bararuka mu muziki bameze neza kandi busanga bari mu biteramo byinshi. Il est vrai Fizzo nakubwiye nsubiremwo Fizzo uno munsi atwawe na ya experience, atwawe na kera wa kera kuko ari umuririmbyi wa kera, nico kiriko kiramutwara muri industry music. Kandi washima si ikintu kibi, ni ikintu ciza iyo aba agikorera akaca avuga ati kubera ndi wa kera ndi mu burambi reka ngume nkora back to back indirimbo ku ndirimbo, wosanga ari umuririmbyi ku ma réseaux sociaux ahagaze neza gusumba the new generation. Sasa abana bo mu caro siko barampiga chini banduku, tuvugisha ukuri abana bo mu caro niwe ko barampiga chini, mugabo ni umuririmbyi wa kera kandi umuririmbyi ubona yuko nuba asohoye indirimbo abantu bose mu mutwe wabo baguma gushaka kumenya kuraba Big Fizzo yasohoye indirimbo imeze gute. Niko biri, ariko ni Farious ni Big Fizzo ntituriko turamuharura mu baririmbyi uno munsi bahagaze imbere ya Buja Flava. No, ntarimo kuko na label yiwe yonyene Bantu Boy Entertainment iramunanira gutwara, iramunanira. Abaririmbyi barimwo baratenda baragenda umuproducteur aragenda, urumva ubu bintu ni majaganya mu kujaganyeka. Alors iyo ni histoire nashimye kuno munsi kugira tupartage, kugira ndagusangize nawe umenye histoire y'umuririmbyi Big Fizzo, kuko entertainment yo mu Burundi bantu b'Imana iragoye kuironka sana. Sinabaririmbyi gusa baratugara ko twebwe aba promoter, nuko entertainment nuko Buja Flava itera imbere mu bwenge, itera imbere mu bikogwa, itera imbere mu bice byose, hanyuma baririmbyi bironkere ico bishoboka. Big Fizzo je kubganje numushabiki wa Big Fizzo, sinorega kuba umushabiki wa Big Fizzo bien sûr kewe kuko uravimva ko turi mu ntara imwe ya Burunga. Hano babe bavuga ati aba bandi ntawo nshabikiya, oya ndashabikiye abantu bose entertainment ya Buja Flava. Je ndakunda n'aba promoter, ndakunda n'abantu bose bariko barakora ibintu vya entertainment mu Burundi. Bana Big Fizzo Superman ni indirimbo iri au top, mugabo harageze hararengeranye kurikize iyindi ndirimbo mani musaza, hararengeranye kurikiza iyindi song uje au top, ureke gusinzira wigira hanze usanga yibereye gusa za Italiano. Il est vrai ukiwa mke mwenye hela jamani, vitu vinakuwa vizuri. Yes, big up sana nimba umaze kugira subscribe, ntiwibagira gusangiza n'abandi kino kiganiro. Nite Sule S Ndimu, big up sana kuri channel yawe ya Sule S Ndimu official, no kuri platform zanje zose ni Sule S Ndimu. Ciao ciao.